Keneda óilde estekbal goré dé ar hárek zonoré cámil goré dé ekkán dec, ziyánor mazé becá-becí mouka ókkol asé. One eçé zindigi cúru goríba hísafe yián zani rakón zoruri dé ki buli hoilé, Kenedar hár uggúa maincóttu dabai ocútor modot ókkol faibar hók asé. Mogor dabai ocútor babote kissú ciz asé ziín onottú zani rakón saá. Fottí provins, yáni zela, yáto elaka ókkolor mazé dabai ocútor babote nizor nizor plan ókkol asé, ziínor hóros theksor thiañ loi diya za. E plan gún loi cúñça-caçó biyaramot dabai ocút gorí fare, mogor sukót dabai ocút, corma, dator dabai ocút, sílifor dabai, yáto embulens garir hóssa gún e plan gúnor torfóttu nodé. One Keneda foóñsile uggúa noiya bocóti goríbar modot goré dé tonzim loi zuhazuk goijjó. Hítara onoré edde onor femiliré noiya bocóti cúru goríbolla malumát edde hédmot ókkol diyaré modot gorít fare. Hítara onoré modot goríbo dé héçe bútore foóila cúrut ekkán óilde onoré dabai ocút goríbar kard faibolla dorhás goitté modot goríbo. One dabai ocútor modot faa cúru óibolla 3 mac foijjonto lagit fare. Hókumote de dé dabai ocútor modot faa cúru óibolla entezar goríba dé thaimot one eggúa praibet incurens kini rakíle onolla bála óibo. Hom damor bútottu one basí loi faribá dé héndilla becá-becí incurens kumfani ókkol asé. Zodi one eggúa refuzi hísafe, refuzi dabi goróya hísafe, yáto héfazotir sára loi asó dé manúic hísafe Kenedat aiccó dé óile, Interim Federal Health Program e onor hóssa gún dit fare. Program híbar torfóttu kessú aramiyotor hédmot edde sílifor dabai ocútolla toitta hóssa de. One dabai ocútor kard faile yíanoré hámica onor fúañti fúañti raikkó. Dhaktor héçe zaibolla yáto hóspitalor hédmot loibolla onottú kard hían lagibóu. Kenedar mazé córkari hotá dui dhilla asé dé hían monot raikkó. Uggúa Inglíc hotá, ar uggúa Fransor hotá. One hon zagat táko dé hían mutabek córkari hotá dinuwa hoóiyaré dabai ocútor modot ókkol loi farit faro. Mogor hían decór oinnainno zagat beckom óibou. Zodi onottú uggúa góror dhaktor tuai faite mockil óile, onoré noiya bocóti goríbolla modot de dé hítara onoré elakar ekkán dhaktahána dahái dit fare. Kenedar mazé emarjensi hálotot asé dé biyaraimmaré hóspital ókkolot agottú towajju de. Mesalor touror uore hárt etak loi, bren strok loi, yáni demakot lou solasol bon ói zailegói, bicí lou zadde óile, yáto áñçdi baingé dé óile, héndilla biyaraimmaré agottú towajju di dabai ocút goré. Añára furafuri báfe aramiyot edde gom tákibolla, demaki aramiyot hoóde hían bicí zoruri. Zodi onottú yáto onor femili honíkkattu demaki yáto jisimi aramiyotolla modot lagedde óile, onor dhaktor gúa loi dolaó. Ar zodi one górgua hoijja yáto maiyamorot forók ónor zoriya zulúmor cíkar ódde óile, yáto héndilla zulúmor cíkar ódde honíkkaré one sinóde óile, elakar dhaktahána zo, yáto onor dhaktor loi dolaó. Héçe one híanor babote honíkkaye nozana fán gorí hotá hoói faribá. Zodi honíkka éhon éhon mosibotot foredde óile, yáto honó ekkán emarjensi óiye dé óile, hámica 911ot kol goijjó. Onor edde onor ate hañsé asé dé maincór héfazotiré hámica agottú towajju diyó. Public Health Agency of Canada, yáni Kenedar aam maincóre aramiyot loi modot goré dé tonzime aramiyotor honó emarjensi óile malumat ókkol de, zendilla niki koronabáirasor thaimot dil. One nizoré nize ar oinno zonoré hondilla gorí héfazot goríba dé hé babote zanibólla onor provinsor yáto elakar websaitot aramiyotor babote zoruri malumat ókkol faiba. Thika beggún thaimor uore maron gán zoruri. Thikaye onoré hótora biyaram ókkolóttu héfazot goré. Onottú yáto onor femilittú hon hon thikagún mara foribó dé hían onor dhaktorottu fusár goró. Onor fuaindóre eskulot góla dibolla onottú thikar habos lagit fare. Kenedar decítta hísafe añárar aramiyotor nezam loi añára bicí kúcit así. Iínor babote aró malumat ókkol faibolla websait ibát zai soó, canada.ca/newcomers-healthcare.